Makati kawaida yasomwelesheani taarifa habari ya usiku. Ye mhuu wahe daula Azali Assoumani harenge ndege mfumnne yinu hawendelea iho Senegal. Dakar, Rais Azali Assoumani ngudjorenga funvu harumwa ye mahafali ya utsamia le jumba la uhantsi ze tarehi zipvaharao zenyi staarabu ne zenyi juzi zaho wandru wadu. Mahafali ikao ngayadjoendelea ye tarehi 6 ya décembre kabila. Baada pvanu Raisi Azali Assoumani ngudjoendelea iho Marrakech harumwa entsi ya Maroc, mahala nikao ngudjorenga funvu harumwa mkutano wa dunia uhusu wo mroho harumwa zentsi yaendelea harumwa ntsi zindrwadji. No mkontsi unu ngodjofanyishiha ye tarehi 10 ne tarehi 11 ya décembre kabila. Na hama nde kawaida waka udjihundra ho shiwandza sha ndege sha matwaifa, madhwamana mbali na mbali wahe yentsi, le jeshi la twaifa la maendeleo usoni AND, na maraiya ili bushiria mhuu wahe daula msafara mwema. Kabla ya raisi urenga ye ndege halaiki ho Beit Salam, ujumbe wa matwabibu watrendelwa ne balozi wahe Farantsa usoni mwe Komori, Jacqueline Bassa Masuni. Harumwa ye mahadisi wendelea nayo, wo ujumbe udhukuru miva mindji indjiyao harumwa omva wa hunga muhono ze faliki za maendeleo zatrilwa ndziani ne madhwamana wahe ntsi, mahususu harumwa omva wahe swiha na nde ze hazi zaho muundo le jumba la dzihiro la El Maarouf. Said Ibrahim na Salim Zarkashi waka hadhwiri. Dominique Van haudungana ne balozi wa Farantsa hunu Komori, nane waziri waho unono hunu Komori, walahikiwa ne mhuu wahe daula Azali Assoumani. Harimwa mwonano unu, le suala laho unono waho wa Komori nde laka baoni. E waziri mzamani wa Farantsa haonesa uka keitsubakisha owaha ze lapitali bahi, sha nge ladhimu wandru wafunde hakuu, e matwabibu, nana uka washinde wahundre zana zema za urumia, ili washinde wadangalo wandru ha undro. O président wa Komori no président wa Farantsa wahadisi namna ntrini watsodjuwao wadungane uhusu msaidio wa Komori harumwa i picha la ukamba Komori itsahike pays émergent pvani na 2030. Vavo Mfarantsa yenyesa i mahaba yahe ya utsaha dungane nasi harumwa umwendeleo uwo. Mengoni mwa zintrongo za lazima ni zidungane zintrongo zo, nde uhadisi namna ya développement, développement iyo, nde zintrongo zontsi pia, nyangu iswiha hata i éducation, hata lidima, hata i sécurité, défense, nazo pia. Vavo leo ujumbe unu uja, hususwan wantru walaguwa ntrongo za swiha. Namna ntrini nde ritsoshinda rinyongowe i swiha ya Komori, wakati ridjuwa amba ne wantru wasomesa wantru wengi, nyangu madoktera, hata ma infirmier, hata ma sage-femme, hata ma administrateur wa santé, harumwa entsi yatru, wantru waundru lopitali nyengi harumwa entsi. Faliki leo, au niveau yahe iswiha, par exemple, namna ya hukamba iswiha yatru idjo devenir performant. Holiho ndaye, e Farantsa ngwadjo unga muhono e Komori harumwa omva waho unono. Holiho Docteur Sunhaji, o ujumbe wa Farantsa unu wadjonesa uka ngwadjo usaidia ye Komori hakuu harumwa omva waho unono. Ye mkizimbeli wahe lesiwa la Ndzuwani, Abdallah Mohamed, haonana ye mfumnne yinu ne waziri wahe misafara yadhwaminishiwa ne matembezi. E mahadisi yakawashiha djumwa ye namna ya ufanya hazi ha upvadzima, faida yahe maendeleo usoni yahe ntsi. Narimwishiliye. Leo tsidja tsimono waziri wa transport, be tsi ndo wetu tsina envisager nimwone ntsono na mawaziri wengina na message ndo yoyo, ndo hutsaha msaada wo na bénéficier expérience yawo harumwa ndrongoo ndizini. Ntsudjo nimwambie namba ritsaha wasi sirikali ya Ndzuwani amba pvudjiri mwelewano harumwa ze hazi zatru baina ya sirikali ya Ndzuwani ne sirikali ya daula. Donc, isa zimo ndo kitso hadisi mana risirumishi ha daula de yoyo. Kaya lazimu pvwakamba pvale pvwa mudjidjengo wana politiki ikao matafauti na politiki ya Union. Lazimu ndo ketsi wahadisi, wangalie zo wandru watsoshinda wafanya sa pvamoja. Yaani risipate aibu i daula. Wajau harumwa le pvandza halipvitsa hunu Ngazidja, ye mkizimbeli wahe lesiwa la Ndzuwani Abdallah Mohamed, haonana ne mawaziri ili uhadisi namna ya ukana uoni mdzima, ha faida ya hamwendesondro ye daula ha ujimla. Na ulawana na muhafidh Abdallah Mohamed, ye makomsera wontsi wajo uonana hunu Moroni ili wakena upvenufu wa ezifanyishihao ne mijarada muhimu yontsi. Narimwishiliye ha mara ya saya. Mengo mwa zianzima zarengwa za handa, yaani à partir ya mfumo ujao ritsopveleha makomiseri yatru moja moja hunu waja hi para maarifa juu la maministri yaoneka, mathalan, exemple, komiseri watru wa Ndzuwani wa transport, atsojaja harumwa wizara, ajaja mone ministre wa transport abaki naye siku mbili au ndraru, aledjewa i politique générale ya transport ya i daula na zibarnamaji zilio en cours na inamna zitrongo zifanyishiha pvapvo hatsoelewa i rôle yahe lazimu aijouer au niveau ya shisiwa ili asaidie mpangio au mundrio wa i daula jumla. Madhwamana wahe wizara yahe mali na wa idara za mali wajau watsanganyiha ye mfumnne yinu harumwa monano ili utwalia inamna ya ufanya hazi harumwa inu yambwao AGID, ha udunga esharia sha shagulwa sha nyumeni uhusu enamna ya ukana swarafa ndjema. Mohamed Said na Mustafa Abubakar wende na utasi habari, Samira Abdulwahid harumwa maelezo zaidi. Unu mkontsi wa uona namna ya ujimiza ze ntsida zahe ntsi harumwa mva wa mali, ha ufanya mjimliso uhusu ze anzima za twandziani ne sirikali ili ujadidisha ye mali indjiyao harumwa ye ntsi. D'abord, remettre le paquet sur le gouvernement. Iruhusu rishinde ra améliorer zila hazi kama ndrikofanyisha hunu, rivunwa na résultat, pvatsina hata mpango itsi kantsi karukanwa. On n'avait pas un plan d'action ikao rika huidunga, sha pvo rahaja, ritsona kana bon, on met l'accent sur le recouvrement, rione ce que ça va donner. Ça nous a permis de permettre rishinde ra améliorer zila recette pour l'exercice 2017. Apvo, à la fin de cet exercice 2017, ridjinika zihazi ya ukana, bon, il faut quand même faire quelque chose. Il faut ridjipange namna ya ukabili omwaha 2018, ha namna ukana rishinde rende encore plus loin, harumwa zila recette ikao ndo kauzifanya. Ça nous a permis de faire un dispositif. Dispositif ya suivi, hama plan d'action, ya suivi des contribuables. Ikao hale, namna kofanyishiha, sharia shamba ukana e contribuable nge bidi adéclare heni mwezi. Sha ridja rihundru ukana, ngapvo adéclare harumwa mwezi wa raru, harumwa miezi mine, harumwa miezi mitsanu. Donc, rihundru ukana iyo défaillance parce que handani, e sharia kashirumilwa, no lazimu shirumilwa. Donc, apvo yo problème. Donc, rihundru ukana, dans un premier temps, ngaridji contenter na réforme au niveau de la législation, ili shirumishihe, hena namna lazimu shirumishihe. Donc, ritsongesa pvo rarenge dispositif iyo, ya udunga juste e code général des impôts, rafanye suivi des contribuables, raka, rawakurubia, ili permettre riwaswili pour l'exercice 2018 avec une performance ikayao autorité ngwadjibao, ngakubali ukana rifanya performance za supposé zonesao zo vraiment considérable, sha sisi upande wahatru, ngaronekao c'est pas encore suffisante par rapport na zila ambitions zahe daula. Ye waziri wahe mali, nguamini emibadiliho ya twandziani ne AGID, idara ya utunda ze nyushuru. Ngaridjuao ukaya AGID ikana mbawa ikao zikao relever na zisiwa, ngena mbawa yakao relever na Union, wakati kao leo, AGID ngilazimu ikaye ndzima, quel que soit eze ndrongoo zidjo omahala nezo kaulaya, sha unicité de commandement, ani wakaye namna ndzima ya hwendesa AGID, yo principe ikao ngiyo sacré, ngilazimu wadje waronese namna wafikiri, wadje watriye ndziani eze ndrongoo izo. AGID, rangu 2019, ngedjo ukana inu rambao système d'information, apvo ngwadjo ukana namna automatique ya ufanya hazi, hama malaho mendji ikao ngwaona système d'information. Yapvo ye AGID waronesa mipango ya nyumeni ya ushinda wa collecter hawe ma ETC, ha ushinda wa surveiller mabadiliano yadjiriyo, haini pvahanu ikao ndo pvadjiriyo biashara au pvadjiriyo uhuzadji, ngapvadjo ushinda pvaparihanihe taratibu yokaya washinde wadjuwe haini mborongo zikao ndo idjiriyo. Sha wadjau no mparano wahao ndo na ela douane. Mparano wahao ndo na ela douane, yauka ela douane ngwao harumwa eze frontières, yapvo haini mndru yabaliya mbahindru hudja pvanu, watru ndo weiwono, nde la douane. E AGID ngwadjo ufanyaje, ngwadjo udjipangaje, o wakati la douane waona e bidhwaa ikao ndo indjia opvo ntsi dju, e ngwadjo ufanyaje, ili pvao AGID wadjuwe, o wakati nda ula uwo, e mbahindru ikao ndo yabaliwa. Omkontsi wa ujadidisha ze ntsida za mali zahe ntsi, zahusu ye AGID, idara ya utunda ze nyushuru, ihantsi namna ya utunda eze hazi zaho walipvao ze nyushuru, amma wajau ya utia ndziani barnamaji ya mibadiliano fikira baina yahe sirikali ne ze mbawa za nafsia. Ngarendeleao ne taarifa habari, yonesa uka mkontsi wa kaunyamiliya omtundo ya ankiba yo baharini, yaani économie bleue, wendelea Nairobi ye tarehi 23 waswili tarehi 28 ya novembre yapvira. Uhuru Kenyatta, raisi wa ntsi ya Kenya, ndo yabuwa kirasmi ye mahafali. Harimwa ye hutuba yatekeleza omunasaba unu, hadhukuru ze anzima zabidi zirengeshehe ili uheza juu ya ankiba hele bara la Afrika nano wanazisiwa walizingiza. Swalihi Abdallah Mwana haka hadhwiri. Yinu namna ya uruhusu ye mbawa ya nafsia ishinde itsange harumwa ye maendeleo ze ntsi zo hundrana na mali ulawana ne matajiri ha daraja ya dunia. Harumwa wo nkade unu, le sanduku la mali la dunia, Banque Mondiale, lo usaidia ze mbawa za nafsia, ama hususwan ye sirikali. Holiho zitanabahilwa yauka ngapvo tafauti nkuu harumwa ye misaada, yibidi ze ntsi pia pvadzima ne za maendeleo zifanye hazi pvadzima, ili ushinda zinanuwe ha upvenufu ye namna yabidi zisaidiwa. Rangu ndo mwaha 2018, ye Komori yitia ndziani barnamaji za nyumeni uhusu le tumo la baharini. Mshabaha mauri nde unu rauparisa leo Komori, kamba ne ini conférence ya dunia, yatsanganyisa ze ntsi pia. Donc, huka ridje pvanu leo Komori, inu siku muhimu ya ukamba ne, risijua mane rina stratégie nationale ya mettre en place rangu mois d'août. Donc, ini shwaba ya uja dje rihundze ye stratégie iyo, rione wantru walazimu warisaidie, rishinde ritie ndziani ze programme za identifié harumwa ye stratégie. Ye stratégie ibaliya ntrongo zindji, notamment axes ntsanu za identifié harumwa ye stratégie, de pêche, yaani ulozi, de sécurité maritime, de développement ya heze port na ye transport maritime, na ye gestion ya he bahari. Zahusu ye matembezi, pvanu raha ye matembezi kayadjasauha Komori. Donc, hama ngasi en avance, parce que risomwa pvasa inamna ya ufanya, inamna ya uprotéger. Donc, esa ridjoka tayari, ribasauwe matembezi, hama nde ze ntsi zasaya, ze expérience raishiya nawo. Ngaridjo, amono hama ngaridjo uka tayari ya ufanya ya économie bleue linu, ya ukana tourisme responsable, tourisme durable. Miongoni mwa wakaupanga ye barnamaji yahusu wo mkontsi wa Nairobi juu yahe le tumo lo baharini, mndru ngutanabahi yauka yinu ndo twama ya maudu holiho nde mabadiliho yahe hawa. Karibuni baada ya rais kufungua kongamano hili, imejulikana kwamba kuna njia tofauti nyingi ambazo zinaweza kutumika ili wananchi wa Kenya na pia wananchi wa Afrika Mashariki na pia visiwani mwa Afrika kupata manufaa makubwa ya blue economy. Mojawapo ni kwamba kuna ukuzaji wa samaki, ukuzaji wa mimea, alafu pia mambo ya mawasiliano toka baharini. Kama tunavyojua, bahari yetu ya Indian Ocean ni eneo ambalo linatumika sana na meli zikitoka kusini mwa Afrika zikielekea mashariki mwa ulimwengu. Kwa hivyo blue economy ni kitu ambacho sasa hivi kitatoa fursa nzuri sana ili wakazi wa eneo hili waweze kufahamu kwamba mbali na ukuzaji wa samaki baharini na mbali na ukuzaji wa mimea kadhaa kadhaa, kuna pia mambo ya mawasiliano, mambo ya uchukuzi ambayo yatafaidi sana wananchi. Alafu wo mkontsi wahusu le tumo ho baharini ne zisiwa, shinu shabaha usoni mwa ze ntsi ntiti zakantsi ha zisiwa hama ndo Umoja wa Komori, ikao uhondrana no ushangirizi wa mali wahe Banque Mondiale harumwa barnamaji hama nde zaho ulozi ne matembezi. Ye Komori ngiyo mwanashama wahe IORA, ikao yinu mbawa yahe économie bleue. Ye waziri waheze hazi, unaidjana na sport, Bibi Ladanti Humadi, ha mshirikiano ne le kungumanyo la dunia laho ushababi wahe Bahari l'Hindi, habuwa kirasmi ye mfumne yinu iho jumba la mawakala ha Mramba, le bakia la mwando laho mfumo wa dunia waho unaidjana waheze ntsi zirongowao lugha ya Kifarantsa uhusu wo mbuo shirika. Salima Hamada na Ahmed Nassor waka hadhwiri. Wo mbulo waho mkontsi wa mwando unu watsanganya ye mashababi waheze ntsi zirongowao ye lugha ya Shifarantsa, ukana tafsiri ndzima, ndo unika thamani wo ujuzi no utaalamu wahe shababi Mkomori. Ze hutuba zatekeleziwa ho munasaba unu ziwonesa yauka ye mashababi wa Komori ngwauna ujuzi harimwa ye miva yontsi ya ladhimu wasaidiwa ili washinde wajipangiye maesha yahao. Ntsi ya made zahatru, wo shababi ndo walo wendji hakuu, wa, mashallah, wasoma hakuu, wa ima ngaridjo kaya, wo bure wahao ngo mwindji hakuu, hakuu, hakuu. Ze ndrongoo izo ngazifikirilwao ne gouvernement, ngazifikirilwao bo mkuu wahe wendza ne libaraza la mawakala. Leo rihundre bahati yinu, ridje rihadisi ndasi nao, rionane, ili riwatre jitihadi. Waonese uka ketsubidi wapvatse mihono, ketsubidi walale wahundre, sha ngebidi bo mkuu wahe wendza baada wasomo, sha wadjidébrouiller ha namna utosha, bo mkuu wahe wendza dingoni mweze juhudi zahe daula, dingoni mweze juhudi ze mhuu wahe daula, ikao leo haifanya priorité, dingoni nasi mawakala, ipvo nge leo ikao buwa ye milango yahatru inu, riwalahiki, ili ridje riwambie ukaya ngasi karibu nao, ngariwelewao, ngariwafikirio, ngaridjuwao ze taabu ikao ndo walo nazo, hawe ikao hama ndapvo ikao sizamba nadi, ikao wana wangu wa undro, apvo bo mkuu wahe wendza si waza ngaridjo kando kando, sa keriwona ndro rahano, rahano kando. Mashababi wa ntsi 26 zirongowao ye lugha ya Shifarantsa ndo warenga funvu harimwa wo mkontsi unu. Shabaha usoni mwe mashababi wa Komori, wa ubadiliana fikira ndawo no wananya wa pvondze, ili washinde wabuwe mihono ya hazi pvanu ntsi dju. Hayina wakati pvalo mbamano na fikira, apvo ndo pvanu ikao wanu ngwaparisa ndziya wapviri. Ipvo nge rangu leo wanazidjana waheze ntsi francophone, pvamwedja ne wanazidjana wahe ntsi yahatru inu, watsanganyiha, wabadiliane fikira harumwa mfumo kamili, wafanye hazi, wangaliye wo mahala ikao oho shinda upare, yaani heze ndziya zotsahe maesha, apvo mdru nukaya sisi mawakala, lazima rionese ukaya ngasi dingoni mwao, nasi ngasi tayari. Hayina sharia shovotiwa, na shishinde bungono shisaidie ma wana wao, shisaidie bungono wanazidjana, ili watsike wa bure, wadjoka ngasi tayari ho ujimlifu hatru rishivoti, na washinde waswili, mana leo yo nde maudu yahatru, yo nde lulu yahatru, yo nde dhahabu yahatru, ilo ndo gashi la sabuzi lahatru. Ye waziri yadhwaminishiwa unaidja ne sport haonesa yauka yinu furswa nkuu hosoni mwa wa Komori hapvo yaka ndo walahiki ha mwando wo mkontsi unu wa pvahara ye mashababi waheze ntsi zirongowao ye lugha ya Shifarantsa. Ni utukufu nde raupara hunu Komori, wasi madhwamana ye daula na makomori yontsi, mana lipicha litsuandisidzao kamba haripvo itarehi wa majoni yani uhidjiri kadimu nde hunu Komori. Pvapvo leo ridjipvwa hankuu mana wanatru, risijua amba wasomo wengi, wana mihono ya hazi waidjuwao. Be hazi nafasi zao kamba karishinda pia warenga wangi haripvo i fonction publique, leo pvani, wadjapara namna ulo kamba washinde wasaidiwe, hazi namna ze misomo yao wasoma, washinde wadjibulie ze entreprise, wandese maesha, warenge na wanyawe, pvapvo hausaidia ne ankiba ya Komori, pvapvo ntrongo tukufu ya lazimani. Wasi madhwamana ya daula rirenge mihono na wantru mashefu ulo kamba walo na ze entreprise na zi société lazima nurontsi pia ripange risaidie wanani, riwabule konti yo kamba riwatrile mapesa kila mwezi ili shinde waendese ya maesha yao, waendese ntsi ne yankiba ye ntsi dju. Ye mada yatsaulwa ho munasaba unu, ndo mdjirenge yo dhwamana wahe shababi reka mdrumshe hau mdrumme wa shikomori, nano wahe ze ntsi zirongowao ye luha ya shifarantsa. Ha uvirilia harumwa ye mada inu, barnamaji zindji ngazidjo endelea ndziani harumwa wo mfumo unu kamili, wa uruhusu ye shababi yalo na utaalamu wahahe unikiwa thamani ili yashinde yabasauhe harumwa ye maesha yahahe. Ngarendeleao ne taarifa habari. Wadjibu hindrini ndo yakalantsiza le jumba lahe matembezi. Le suala linu lisababisha nyitundi zibulwa randzi ne mfumne inu ili wandru wahundrane na upvezo wa matso waheze hazi zifanyiwao ne le kungumanyo lijulwao ha ismu ya Ulanga wa Ngazidja. Na rensho tase habari wa Azari Mbaye na Amada Mbaraka. Le jumba la écotourisme wadjinika umuhimu ya upvama wo ulanga na utukuza ho mahala hwa matembezi na unika sharafa wajau ye luha no utamaduni za kikomori. Waheya na muunganyo wo na ye Réseau Femmes, ye wizara yahe matembezi, nane iko ushuhuliha no ulanga. Wanazioni wahe misomo ya juu, wo ufanya majunduo harumwa le daho linu. Wo ufanya hazi wajau, wo na ye mazama ya maendeleo ya midji. Daho la matembezi, daima, yo hifadhwi ulanga, yo hifadhwi utamaduni, na utunga hazi harumwa wakazi, ili ishinde ripvonese ze mbwade, ripvunguze ze mbwade zahusiana no mminyo ulanga, no mtrao ule utamaduni, no mtrao ze athari zahahe entsi yahatru. Wajau zila ala ikao za ujuza entsi, le daho isalifanya, ani apvo nde mabuku, nde ze filmu, apvo ngasina siasa ya ukaya ritsahe ze kompanyi, rizielehe, rishinde maudu tsena ritriye harumwa zinu nau za nyumeni zahe teknoloji, ikao hunu sa ribwe site web, e page Facebook yahatru ngeshindo yende wakati lono unu, harumwa zaidi ya wandru zihwi mfukare ngwaibuwao, ngwaidungao, he namna ya ujua yentsi yahatru. Apvo kanga waswala na le jumba livaziwa mafoto ikao ulawana no wandru hazi yanu ngayo na tafsiri. Inu namna ya usahilisha wafanyao ye matembezi ili uwajuliza ho mahala hwa tarehi na matembezi ya pvanu ntsi juu. Nayo ya tsi mafoto, nayo mafoto. Mafoto kayo ngayina mnofu wa faida. Ukaya zindru zinu he luha ya shimangara ambao site, anda hula mahala ikao, o wajeni ngwandzo watembelee. Pvanu mjeni, hana ndrongoo nne. Ndo pashi ya mvio, nde mahala yo lala, nde mahala yo lilia, ne mahala yo tembea, ne ze ndrongoo ikao pia ngazidungao yapvo. E mapicha yayo ngasi harumwa hazi. Ukaya e hazi iyo ngiyo ndziro, uka tsimwelezani uka inu tsi daula sha linu shama, ikao landzo lishangiriwa, lisaidiwa, apvo randisa utia e mahala yahe matembezi, ne ze athari zahe Ngazidja. Ikao, ngo, isuku mdjo redjei, harumwa mwaha pvanu au maha mili, ngamdjo ono ka, baheni usiku wahasha ze mfumbili, ngarisanao, ritowe makoshi ya nambuha, na nusiku ngarundrao, nau zindji za matembezi harumwa ntsi yahatru, hususwani dahunu Ngazidja. Hizo mjeni ngutredo hadja haono pvanu, apvo sangura mbuo, haono utamaduni wa hizi hazi za swanaa, haone mahala yo tembelea, haone siwa ze hindri nizo pia ili yashinde yarambuwe. Tsi nde mjeni bahi, pvanu karamba mjeni sha ngapvo mwinyi ntsi, matembezi ngapvo yahe ntsi, ngapvo yahe wala wajeni, iwao pia ngwashishiliao pvanu. Holiho Azali Said Ahmed, mudiru wahe mawasiliano yahe le daho linu, zaidi ya mazama 70 ya pvanu ntsi juu, ngwaona mkataba wona ye écotourisme ya ufanya hazi pvwadzima. Haeleza wajau ya uka, le shama lo usaidi wa mali, no udzima wahe ze ntsi za Ulaya. Sport, Jabal Basket irenge ndege mfumne inu ha wendelea iho Seychelles. Victoria ngwadjo urenga funvu harumwa ye mashindano ya bavu ya sport ya basket, ikao ngayidjo tsanganya ze club nyi hodari zahe ze ntsi zahe bahari l'Hindi. Mohamed Said na Mustafa Abubakar wende na utafiti habari na rudunge mele zaidi pvwadzima na Samira Abdulwahid. Omroho wa ekipu ya Jabal Basket hwendelea iho Seychelles, ika shwabaha ye notabilité ya Ikoni itsanganyihe pvwadzima. Na harumwa omonano unu, wastakabadhishiwa cheki ya milioni 4 fedha ya shikomori ni Amin Kalfan, ili wandaliya omsafara waho wanazidjana wanu iho Seychelles. Ngasina furaha pvo roha wa handani, keri ngasina ribali le dzina la Jabal Basket, sha ya yulio tsi Jabal Basket, sha inu ekipu ya Komori. Si ngapvo wananyasi wa Ndzuwani, wara harumwa Jabal Basket, ngapvo wananyasi wa midji mindji mindji yahe Ngazidja wara harumwa Jabal Basket. Apvo le dzina ngilo la Jabal, sha ngari représenter yo Komori harumwa SND. Rika hudja harumwa le daho la mze wahatru, Amin Kalfan, we mze wahatru yazani hambe entsi ya Komori, ridje rimwambiye kana rihundru e championnat Komori ngarirohao. Amba kana, apvo holiho mi Mkomori, hama ndanyi, nge bidi yo ntsange, holiho ngama représenter ntsi ya Komori, haka runiko mtsango wahe 4 millions, a représenter Komori harumwa she isiwa sha Seychelles. Tsi ndrongoo zindji, sha Amin Kalfani, aka udja saidiya Jabal Basket, ini tsi kado ya handani, ini tsi kado ya pvili, sha ini kado ya raru. Sha aka uonesa kaya Amin Kalfani, weyi mndru yazalwa pvanu. Yazalwa pvanu, hazalwa Basha, baba yina mdzadze hazalwa pvanu. Akandza aronese kaya yeyi Mngazidja randzi. Ka Amin Kalfani yo kotizi hakuu. Na Amin Kalfan hadjionesa tayari usoni mwe notabilité inu, yaye usaidiya yentsi, harumwa omva wahe sport. Habari za ulemengu, homfariki dunia wa George Bush, ngiyo na ntsihu ndraru pvanu, ha umri wa maha 94, e Marekani yendelea mfumne inu, ne sherehe ya raisi mzamani wa entsi inu yahao. E mfumtsanu inu ngwadjo urenga mswiba wa twaifa wa homfariki dunia wa raisi woyi. Hilalidine Benchek ngoriniko mele zaidi. Woyi nde raisi wa 41 wahe ntsi ya Marekani. Wakati wahe wo mwindji haupvitsa harumwa ze mbwana za kisiasa, naye hawana ili ye Marekani ikaye ndro wakati mwindji. Zinu nde zahuzunisha ye sirikali ya Marekani, homfariki dunia ha George Bush, ikao woyi nde mbaba wa George Walker Bush. Ye maha 1960, handjia harumwa ze mbwana za kisiasa. Haka uhabili hakuu wo mbarikishiho wahe maendeleo usoni harumwa yentsi ya Marekani. Harumwa ye hafla yendelea iho Washington, ya humlaha harumwa mara ya mwiso, ye raisi wa Marekani uliyo na ze mamlaka omuda unu, Donald Trump, pvwadzima ne mdrumshe wahe, warenge funvu, ili wonesa yauka omswiba unu kudjarema bahi ye famiyi, ama unu muhima warema ye Marekani he jimla. Hahundrana ne ze ntosa za hishima zahe le jeshi zaka humlaha ha mara ya mwiso bwana rais George Bush, ikao ye madziho yahe ngayidjo endelea iho Texas. Na ye mfumtsanu inu ngaudjo ukaya usiku wa uhala tanga harumwa ye jimla yahe ardhwi ya Marekani, ili ufanya beshelea hosoni mwa ye rais mzamani woyi, ikao hawana mbwana zindji za kisiasa, ili ye Marekani ibaki harumwa shehiri sha mwando sha ho ulimengu heze daraja zontsi. Woyi nde rais ikao omuda yakana yezi hawanilia hakuu ombarikishiho wahe mashirika ya daula ya Marekani, mahususi nde mashirika yahe ledima, yabariki ili uwana ne twauni harumwa yentsi ye Marekani, ingiyo harumwa mswiba rangu no mfariki dunia wa George Bush, ikao woyi nde mbaba wa George Walker Bush. Na pvanu wastamilifu wandzani ndo madaka washiye taarifa habari yahatru ya makati yanu, eza ribakiya no mbushiriyani, mkamilishe barnamaji ndjema za kheri pvwadzima ne ORTC, marahaba mendji.